Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'da. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Hadirin dan hadirat rahimakumullah, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur kehadirat Allah Azza wa Jalla. Berkat taufik Allah, masing-masing kita semua nampaknya layak memasuki tahun baru, sama ada hijrah atau Masehi 1433 2012. Mudah-mudahan hadirin dan hadirat, tahun baru ini menjanjikan atau menjadikan kita menjadi insan yang lebih baik berbanding tahun-tahun sebelumnya. Amin ya rabbal alamin. Barangkali semua kita pernah dengar ungkapan ini. Bila hari ini lebih buruk dari semalam, kamu orang yang celaka. Bila hari ini sama dengan semalam, kamu orang yang merugi. Bila sama. Tapi bila hari ini lebih baik dari semalam, kamulah orang yang beruntung. Bila hari ini lebih buruk dari semalam, kamulah orang yang celaka. Bila hari ini sama dengan semalam, kamu orang yang merugi. Hadirin dan hadirat, mengapa bila hari ini sama dengan semalam digolongkan rugi? Sebab kita diberi peluang tapi tak berusaha untuk memperbaiki diri. Itu sebabnya rugi. Jangankan hari ini lebih buruk, sama saja dengan semalam masih rugi. Oleh sebab itu, untuk jadi insan yang beruntung, mesti kita jadikan hari ini lebih baik. Nah, bila ungkapan ini kita kiaskan minggu demi minggu, bulan berubah bulan, dan tahun berganti tahun, prinsipnya sama tak? Prinsipnya sama tak? Sama. Oleh sebab itu, ingin menjadi orang yang beruntung, mesti jadikan tahun ini tahun yang relatif lebih baik berbanding tahun sebelumnya. Hadirin dan hadirat, izinkan Ustaz buat mukaddimah sedikit sebelum kita masuk pelajaran baru, sebab dah lama sungguh rasanya tak jumpa. Tapi Ustaz yakin mukaddimah ni mustahak, sangat mustahak. Setelah kita yakin untuk jadi insan beruntung mesti tahun ini better dari tahun sebelumnya, timbul lagi pertanyaan, apanya yang kita perlu perbaiki? Menjadi lebih baik rumah kita kah? Kereta kita kah? Ekonomi kita kah? Atau penampilan kita kah? Sehingga perlu plastik surgery,
perlu suntikan botok? Apa kita? Mungkin ada yang jawab iman, Ustaz. Mungkin ada yang jawab amal saleh, Ustaz. Mungkin ada yang jawab ibadat. Mungkin ada yang jawab akhlak. Betul semua itu. Cuma bila disatukan istilah agama. Bila gunakan satu istilah, semua itu apa dia? Agama. Ustaz buktikan bahawa agamalah yang perlu kita perbaiki dari masa ke semasa. Bukan hanya pergantian tahun, malah pergantian detik demi detik. Setuju tak hadirin dan hadirat bahawa semua kita boleh mati anytime? Tak menghadap Allah, agama yang ditanya dulu. Allah berfirman dalam ayat 85 dari surat Ali Imran. Tolong ikuti. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wa man yabtaghi ghairal islami dina falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirah minal khasirin. Barang siapa yang mencari agama selain agama Islam, sekali-kali tidak akan diterima agamanya itu, dan kelak dia pasti termasuk orang-orang yang merugi. Semua kita tahu satu-satunya agama adalah Islam berdasarkan ayat 19 Ali Imran. Tolong ikuti. Inna ad-dina indallahil Islam. Sesungguhnya agama di sisi Allah hanya Islam. Ustaz buktikan mengapa agama nomor satu. Luqman Al-Hakim pernah ditanya, wahai Luqman, kalau aku perlu memiliki di dunia ini hanya satu, yang satu itu apa ya Luqman? Luqman jawab, ad-din, agama. Kalau aku sudah memiliki agama, aku ingin memiliki yang kedua. Yang keduanya itu apa ya Luqman? Al-malu. Apa makna? Harta. Sebab bila ada agama tak ada harta, bahaya juga. Boleh jadi kafir. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, tolong ikuti, kadal faqru ayyakuna kufran. Hampir-hampir saja kefakiran membuat orang jadi kafir. Kefakiran, kemiskinan membuat orang jadi kafir. Kalau Ustaz boleh bawa sedikit cerita apa yang Ustaz buat dalam bulan Disember. Ustaz pergi ke pulau-pulau di Riau, cari anak-anak yatim dan anak-anak miskin untuk disekolahkan di Batam yang kita bina. Hasil bantuan ibu-ibu, Ustaz bina sekolah. Kita namakan sekolah Islam Terpadu El Yasin Batam. Mengapa tergugah? Kumpul anak-anak yatim, anak miskin. Sebab Kristian buat begitu. Kristian banyak duit, kumpul anak yatim, anak miskin, pulau beratus-ratus,
dibawa ke Batam, diasramakan, dididik. Bakal jadi apa anak-anak ini kelak? Tidak larang, tak boleh. Di sana negara Pancasila, semua agama bebas. Islam bukan agama resmi macam di Malaysia. Tak ada jalan lain, kita juga mesti berbuat. Betul tak? Tak mampu, jangan bimbang. InsyaAllah Ustaz akan usahakan untuk cari ibu bapa asuh atau ibu bapa angkat dari Malaysia. Sanggupkan saja. Boleh tolong nanti? Tawakal saja. Iza azamta fatawakkal 'ala Allah. In tansurullah yansurkum. Bila kamu bantu agama Allah, Allah pasti bantu. Kita yakin itu. Ini yang Nabi katakan, kadal faqru an yakuna kufran. Hampir-hampir saja kefakiran itu buat orang jadi kafir. Karena susah hidup. Dikasih makan, dikasih beras, dikasih pakaian, anak di asuh, siapa yang tak mau? Itu satu, membuktikan agama ini mana lebih utama antara agama dengan harta. Disebut oleh Nabi agama dulu. Hujah kedua, Ustaz, ketika Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam memohon kepada Allah, Ustaz ada sebut di dalam salah satu nota di dalam Facebook, doa yang komprehensif. Tolong ikuti. Allahumma aslih lana dinana alladhi huwa ismatu amrina wa aslih lana dunyana allati fiha ma'ashuna wa aslih lana akhiratana allati ilaiha ma'aduna. Hadis sahih riwayat Imam Bukhari. Bila kita perhatikan, doa ini cukup komprehensif, pendek, singkat tapi padat. Ya Allah, perbaikilah agama kami, sebab dialah yang akan mengatur segala urusan kami. Ya Allah, perbaikilah dunia kami, sebab padanya kami menjalani kehidupan kami. Ya Allah, perbaikilah akhirat kami, sebab kepadanya semua kami akan menuju. Ustaz ulang sekali lagi. Ya Allah, perbaikilah agama kami, sebab dialah yang akan mengatur urusan kami. Ya Allah, perbaikilah dunia kami, sebab padanya kami menjalani kehidupan. Ya Allah, perbaikilah akhirat kami, sebab kepadanya semua kami akan menuju. Dalam urutan permintaan baginda, mana yang baginda minta lebih dahulu diperbaiki Allah? Agama, din. Hadirin dan hadirat, di beberapa tempat Ustaz buat mukadimah ini, Ustaz tanya, hadirin dan hadirat, tahu tak apa makna agama? Tak ada yang jawab. Ustaz kata, waktu sekolah menengah dulu, Ustaz diajar guru di Indonesia, agama bahasa Sanskrit. A maknanya tidak, gama maknanya kucat kacir, lintang pukang. Bila kita combine A dengan gama, maknanya tidak kucar kacir, tidak lintang pukang. Boleh tak dengan bahasa lain teratur dan tersusun? Boleh tak? Yes. Orang apabila betul-betul faham agama, dia akan jadi orang yang tersusun, teratur, cara makannya, cara minumnya, cara bertuturnya, cara pakaiannya, segala cara. Ustaz kira mukadimah ini sangat mustahak.
Cuma ustaz, macam mana hendak memperbaiki agama? Tak boleh lari knowledge. Betul dah? Ilmu dulu. Hendak buat apa pun mesti dengan ilmu. Inilah yang kita belajar, ilmu akidah, ilmu tafsir, ilmu hadis dan lain-lain, ilmu fiqh, akhlak. Bapa-bapa dan ibu-ibu, ustaz kira cukup itu sebagai mukaddimah. Oleh sebab itu kita mulai tahun ini dengan meneruskan hakikat dua kalimah syahadat. Ustaz kira sangat tepat. Sebelum kita baca salat, puasa, zakat, haji, baca dulu dua kalimah syahadat. Kita telah sampai ke muka surat 166 kalau tak salah. Betul ke? Okey. Karena cuti lama sangat barangkali supaya mudah menyambung dengan pelajaran baru, Ustaz nak jelaskan begini. Perkara yang paling mustahak dan sangat penting dalam Islam, menempati ranking tertinggi, adalah tauhid. Betul tak? Kalimat tauhid dikenal dengan la ilaha illallah. Tolong ulang. Tiada Tuhan yang berhak disembah melainkan Allah. Kalimat ini ada dua rukun. Kalimat tersebut ada 7 syarat. Dua rukun tersebut ialah nafi dan isbat. Bahagian nafi la ilaha, tiada Tuhan yang berhak disembah. Bahagian isbatnya illallah. Sekali lagi, rukun kalimat tauhid la ilaha illallah ada berapa? 2. Jangan lupa. Itu rukun la ilaha illallah. Tapi rukun dua kalimah syahadat, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, rukunnya ada 3. An-nutqu bil lisan, tolong ulang. Wat tasdiqu bil qalbi wal amal bil arkan. Rukun dua kalimah syahadat yang pertama, ucap dua kalimah syahadat dengan lidahmu. An-nutqu bil lisan, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Tolong ulang. Rukun yang kedua, at-tasdiqu bil qalbi, kita benarkan dengan hati tanpa ragu Allah Tuhan kita, Muhammad Rasul kita, tanpa ragu. At-tasdiq. Dan sungguh banyak umat Islam yang terlepas pandang dengan rukun yang ketiga, al-amal bil arkan. Anggota hendaklah melaksanakan tuntutan dua kalimah syahadat. Bila ucap asyhadu an la ilaha illallah, betul tak kalimat itu menuntut kepada setiap yang mengucapkannya agar taat Allah? Betul tak? Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, kalimat itu menuntut kepada yang mengucapkannya agar taat Muhammad Rasulullah. Ustaz katakan banyak yang terlepas pandang, ternyata begitu fasih mengucap dua kalimah syahadat, faham maknanya. Suruhan Allah tak buat, larangan Allah dilanggar, suruhan Nabi tak dibuat, malah sunnah Nabi dicaci dan diperlekeh. Tak sah dua kalimah syahadatnya. Bukan kita yang menghukum, biar Allah yang menghukum. Kita tetap kata siapa mengucap dua kalimah syahadat sudah Muslim dia bagi kita, tapi di sisi Allah tidak sah. Jadi rukun dua kalimah syahadat ada berapa tadi?
ada 3. Ucap dengan, benarkan dengan, laksanakan dengan anggota. Kita ambil dulu asyhadu an la ilaha illallah. Kalimat la ilaha illallah itu ada 2 rukunnya. La ilaha bahagian pertama dipanggil nafi, illallah dipanggil isbat. Dan kalimat tauhid ada 7 syarat. Antara lain ilmu. Itu nomor 1. Mesti ada ilmu tentang la ilaha illallah. Sebab Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, tolong ikuti, man mata wa huwa ya'lam annahu la ilaha illallah dakhalal jannah. Siapa yang mati sedangkan dia ada knowledge tentang la ilaha illallah, baru dia layak masuk syurga. Ada kaitan tak la ilaha illallah sebagai kunci pembuka syurga dengan ilmu yang dia perlu miliki? Dan kata ulama akidah, ilmu yang dimaksudkan ialah ilmu tentang rukun. Macam mana menafikan, macam mana mengisbatkan. Begitulah syarat-syarat lain, ikhlas, mahabbah, ta'ah, al-inqiyad dan lain-lain. Cuma hadirin dan hadirat sekalian, karena tauhid ada 3 macam. Ini sekedar remind sahaja. Kalau kita mentauhidkan Allah dari sudut perbuatannya, seperti mencipta, mematikan, menghidupkan, mentadbir, mengurus, memiliki, memelihara, kita yakin bahawa itu hanya mampu dilakukan oleh Allah, termasuk menurunkan hujan dan menurunkan rezeki. Keyakinan itu namanya kita telah memiliki tauhid rububiyah. Bila kita tauhidkan Allah dari sudut nama-nama dan sifat-sifatnya, Dia maha hidup, Dia maha mengetahui, Dia maha pengasih, Dia maha penyayang, Dia maha adil. Sifat-sifat tersebut hanya ada pada sisi Allah. Kalau Dia hidup, kita pun hidup, tapi hidup kita tak sama dengan hidup Dia. Sebagai contoh, Dia hidup, satu-satunya hidup yang seperti itu hanya ada pada Allah. Dia wujud, tidak bermula dengan tiada. Kewujudannya tak berakhir dengan binasa. Betul tak hidup seperti itu hanya ada di sisi Allah? Kita hidup juga, tapi hidup kita bermula dari tiada. Betul tak hidup kita akan berakhir dengan kematian dan binasa? Yes. Itu maknanya tauhid. Nah, bila dari sudut itu kita mentauhidkan Allah dari sudut nama-nama dan sifat-sifatnya, dipanggil tauhid apa? Asma wa sifat. 2 jenis ini, 2 jenis tauhid pertama ini disatukan istilah dengan nama tauhidul tauhidul lupa. Tauhidul lupa tak ada. Yes, janggut tolong selamatkan kita. Tauhidul ma'rifah, tauhid pengenalan. Dengan itu kita kenal siapa Allah. Betul tak? Dengan perbuatan-perbuatannya yang luar biasa, dengan nama-namanya yang luar biasa, dengan sifat-sifatnya yang luar biasa, kita kenal Dia. Itu sebabnya di dalam Ahlus Sunnah wal Jamaah punya akidah, mengenal Allah pertama sekali mesti melalui Al-Asma'ul Husna. Kaji demi satu demi satu, niscaya kita akan kenal siapa Dia. Tapi hadirin dan hadirat, kita jangan terlalu bangga dengan memiliki 2 jenis tauhid ini, sebab kita kongsi dengan agama lain.
Orang-orang kafir juga percaya tak Allah yang Maha Pencipta, yang mematikan, menghidupkan, adil? Yes. Rububiyah, asma wa sifat, walaupun tidak sesempurna kita. Yang pasti orang kafir tak punya tauhid yang ketiga, yaitu mentauhidkan hanya Dia yang layak dan berhak disembah, tidak yang lain. Tauhid inilah yang dipanggil dengan tauhid uluhiyah, atau nama lainnya tauhidul ibadah, atau nama lainnya tauhidul maqsud, yang menjadi maksud kita diciptanya. Betul tak Allah berfirman, aku tidak jadikan jin dan manusia agar mereka beribadat padaku? Yes, itu matlamat. Itu sebabnya kata ulama akidah, selain namanya tauhid uluhiyah, tauhid ibadat, ia juga dipanggil tauhidul maqsud. Dah tinggal satu lagi, yang terakhir ni juga dipanggil dengan nama tauhidul matlub. Talaba, menuntut. Talib, student, penuntut. Taliban, dua orang penuntut. Jangan bahas bab itu. Matlub, yang dituntut. Maknanya tauhid yang sangat dituntut dari setiap individu agar selamat di akhirat nanti adalah tauhid uluhiyah. Itu tauhid yang dituntut, yaitu tidak ada Tuhan yang berhak disembah melainkan Allah. Nah, hadirin dan hadirat, bila kita sebut Dia saja yang layak disembah, iyyaka na'budu, ibadat ada berapa macam? Lupa lagi. Ibadat ada berapa macam? 4. Alhamdulillah. Bila ada kaitannya dengan hati, namanya ibadatul qalbi. Ada kaitannya dengan badan, namanya ibadatul badan. Ada kaitannya dengan lidah, namanya ibadatul lisan. Dan ada kaitannya dengan harta, namanya ibadatul mal. Nah, kita sudah bahas ibadat hati. Sebagai contoh, cinta, takut, sabar, tawakal, ikhlas, itu semua termasuk ke dalam kategori atau klasifikasi ibadat hati. Nah, kita sudah memasuki ibadat lisan. Coba lihat muka surat 166. Kita sudah membahas ibadatul lisan dengan menyebut beberapa contoh, seperti umpamanya doa, zikir, kemudian tasmiyah, membaca bismillah, dan hari ini kita ingin sambung dengan isti'azah. Apa makna isti'azah? Memohon perlindungan kepada Allah. Ustaz ulang sekali lagi. Itu sebabnya hadirin dan hadirat, makna utama yang tersirat di dalam kalimat tauhid la ilaha illallah, yang dengannya seseorang menjadi muslim dunia dan akhirat. Bila kalimat tauhid itu kandungan utamanya dengan makna tauhid yang mana satu dari 3? Ustaz ulang. La ilaha illallah, kalimat tauhid. Kalimat ini bila diucap oleh seseorang, membuat dia jadi muslim, selamat di dunia daripada dibunuh, dan selamat di akhirat dari neraka. Jika la ilaha illallah membawa makna tauhid yang mana satu? Uluhiyah. Yes. Kalau la ilaha illallah diartikan dengan tiada Tuhan yang
mencipta makhluk kecuali Allah, belum Islam lagi. Sebab itu rububiyah. Orang kafir pun percaya yang mencipta adalah Allah. Kalau la ilaha illallah diartikan dengan tiada Tuhan yang maha hidup kecuali Allah, belum lagi. Sebab itu tauhid asma wa sifat. Itu sebabnya pengertian la ilaha illallah adalah, tolong ikuti, la ma'buda bihaqqin illallah. Tidak ada yang berhak disembah melainkan Allah. Itulah sebenarnya makna tauhid yang mana satu? Uluhiyah. Yang dengannya manusia selamat di dunia dan selamat di akhirat. Nah, sekarang ibadat ada berapa macam? Itu yang kita tanya tadi, ada 4. Ada setengah ulama menambah satu lagi jadi 5, yaitu gabungan ibadat badan dan harta, yaitu haji dan umrah. Selain badan mesti hadir untuk tawaf di Kaabah yang ada di Mekah, mesti sa'i antara 2 bukit Safa Marwah, dan itu tak dapat dilaksanakan kalau tidak ada biaya. Itu sebabnya ulama menambah satu lagi, ibadat yang kelima, yaitu ibadat gabungan badan dan harta. Baiklah hadirin dan hadirat, kita telah memasuki beberapa contoh ibadat lisan. Nah, hari ini kita ingin teruskan dengan ibadat lisan yang dipanggil isti'azah. Tolong ulang. Maksud isti'azah ialah memohon perlindungan. Kita disuruh oleh Allah agar memohon perlindungan kepadanya jika kita akan membaca Al-Quran. Tolong ikuti. فَإِذَا قَرَأْتَ الْقُرْآنَ فَاسْتَعِذْ بِاللَّهِ مِنَ الشَّيْطَانِ الرَّجِيمِ. Apabila kamu akan membaca Al-Quran, maka mohonlah perlindungan kepada Allah daripada syaitan yang terkutuk. Kebetulan malam tadi kami belajar ayat ini di satu tempat. Kata ulama tafsir, fa iza qara'ta mengandung dhamir kata ganti anta. Betul tak? Kalau kamu ramai, qara'tum. Kalau kami yang membaca, qara'na. Jadi qara'ta ni apabila engkau satu orang, yang pada asalnya siapa ditujukan ayat ini? Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, orang yang mula-mula terima Al-Quran. Apabila kamu, hai Muhammad, akan membaca Quran, baca dahulu a'udzubillahi minasyaitanirrajim, yakni minta perlindungan kepada Allah dari gangguan syaitan. Komen ulama tafsir, Nabi Muhammad tak boleh digoda oleh syaitan. Nabi Muhammad maksum. Nabi Muhammad walaupun pernah sebut, setiap manusia ada qarin, syaitan pengiring. Aisyah tanya, kalau begitu Tuhan juga ada qarin ya Rasulullah? Naam. Cuma qarin syaitan pengiringku berkat rahmat Allah telah memeluk Islam, dan dia tidak suruh aku kecuali yang baik-baik belaka. Orang yang seperti itu tu juga disuruh agar memohon perlindungan kepada Allah. Macam mana kita yang qarin kita semuanya kafir? Dapat faham maksudnya? Orang maksum macam Nabi saja disuruh baca a'udzubillahi minasyaitanirrajim sebelum baca Quran. Kita teruskan. Itu sebabnya ibu-ibu jangan sampai lupa. Kalau ustaz tanya, bila mula-mula tidak baca Quran,
mana yang lebih utama dibaca? Bismillahirrahmanirrahim atau a'udzubillahi minasyaitanirrajim? Berdasarkan ayat ini, a'udzubillahi minasyaitanirrajim lebih utama. Bismillah hanya digalakkan bila kita baca awal surah. Tapi bila pertengahan surah, macam kita belajar tafsir, a'udzubillahi minasyaitanirrajim, langsung saja ayat yang ke-100 ke yang ke-50 ke, sebab dia bukan awal surah. Allah Subhanahu wa ta'ala menyuruh nabinya agar memohon perlindungan kepadanya daripada bisikan-bisikan syaitan. Ini juga disebut oleh Allah pada ayat lain, tolong ulangi. Wa qur rabbi a'udzu bika min hamazatis syayatin. Wa a'udzu bika rabbi an yahdurun. Dan katakanlah, ya Tuhanku, aku berlindung kepada Engkau dari bisikan-bisikan syaitan, dan aku berlindung pula kepada Engkau, ya Tuhanku, dari kedatangan mereka kepadaku. Al-Mu'minun ayat 97-98. Ringkasnya, kita dilarang memohon perlindungan kepada selain Allah. Dan barang siapa yang berbuat demikian, bermakna ia telah terlibat dengan dosa syirik. Hadirin dan hadirat masih ingat dalam buku 1, Ustaz ada sebut, syirik terbagi dua. Ada syirik besar, ada syirik kecil. Dan memohon kepada selain Allah termasuk syirik besar atau syirik kecil. Dan syirik besar ada 8. Termasuk jenis syirik besar yang mana satu? Idaman qalbu. Yang mana satu? Ini tak ulang kaji ni. Ustaz kasih masa 1,5 bulan ulang kaji. Syirkud doa, syirik memohon. Sama ada memohon untuk mendapat rezeki, memohon agar dilindungi, dia dikategorikan di dalam syirkut doa. Kalau Allah punya sifat satu-satunya milik Allah, sebagai contoh, alimul ghaib, mengetahui perkara future. Lalu bila kita beri sifat itu kepada bomo, dukun, tukang tilik, tukang tenung, syirik tak? Syirik besar kecil? Syirik besar jenis yang mana satu? Syirik doa tadi lain. Syirkus sifat. Betul tak? Yang kita sekutukan itu sifat Allah. Yang tadi itu kita sekutu dalam memohon. Tidak pada Allah, tapi kepada, kita sekutu pada Allah juga pada. Hadirin dan hadirat rahimakumullah, Allah Subhanahu wa ta'ala berfirman di dalam surah Jin. Tolong ikuti. Wa annahu kana rijalun minal ins ya'uzuna birijalim minal jinni fazaduhum rahaqa. Dan bahwasanya ada beberapa orang laki-laki di antara manusia meminta perlindungan kepada beberapa orang laki-laki di antara jin, maka jin-jin itu menambah bagi mereka dosa dan kesalahan. Ini bahayanya bila kita minta pertolongan pada jin. Ulama tafsir ketika menafsirkan ayat di atas mengatakan, ada di antara orang-orang Arab jahiliyah
Apabila mereka melintasi kawasan yang sunyi dan menggerunkan, lalu mereka meminta perlindungan kepada jin yang mereka anggap berkuasa di kawasan itu, yang mungkin dalam bahasa kita Melayu ada penunggu. Dan tatkala jin mengetahui bahawa manusia takut dan meminta perlindungan kepada mereka, lalu jin-jin tersebut pun menambah-nambah rasa gerun dan takut di hati mereka. Kalau hati dah takut tu, bila buka pintu rumah di bahagian belakang, daun pisang bergerak pun dikatakan hantu. Daun pisang bergerak pun dikatakan hantu. Kalau sudah dalam itu rasa takut, itu semua kerja syaitan. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam melarang menggunakan jampi-jampi dan mentera-mentera yang mengandungi unsur-unsur syirik yang pernah digunakan oleh orang-orang jahiliyah, dan baginda menggantikannya dengan jampi-jampi yang kesemuanya mengandung tauhid yang murni kepada Allah. Sabda Rasul sallallahu alaihi wasallam, tolong ikuti, ini doa yang sangat bagus. A'udzu bikalimatillahi tammati min syarri ma khalaq. Aku berlindung dengan kalimat-kalimat Allah yang maha sempurna dari segala kejahatan makhluk yang jahat. Hadirin dan hadirat, jampi sebenarnya tidak perlu terikat dengan yang datang dari Al-Quran atau hadis Nabi. Tak perlu terikat. Jampi kita sebut supaya kita diselamatkan oleh Allah. Cuma urutan jampi yang terbaik, bila jampi atau ruqyah itu dari ayat Quran, betul tak yang paling istimewa ayatul kursi dan 3 qul? Yes, itu dia jampi yang dalam bahasa Arabnya ruqyah. Termasuk tak dalam ruqyah atau jampi yang datang dari Rasul yang kita baru baca tadi? Yes. A'udzu bikalimatillahi tammati min syarri ma khalaq. Nabi suruh baca bila kamu bepergian musafir, lalu menginap di rumah kawan ke yang kamu tak biasa, nginap di hotel ke, baca doa ini. InsyaAllah makhluk halus maupun kasar tidak akan ganggu kamu. Bagus juga tak bila jampi itu kita bekalkan anak-anak kita yang akan camping, masuk hutan berkemah? Boleh tak? Masuk. Boleh. Nah, yang ketiganya jampi yang kita buat sendiri dalam bahasa kita. Boleh tak? Asalkan memenuhi beberapa syarat. Pertama, jampi tersebut boleh difahami. Orang Melayu yang tak faham bahasa Siam, jangan baca jampi Siam. Orang Melayu yang tidak faham bahasa Jawa, jangan jampi bahasa Jawa. Sudah faham yang pertama, pastikan di dalamnya tidak ada unsur-unsur syirik. Minta diselamatkan lalu disebut bahasa kita juga, mambang kuning, mambang merah, mambang. Nah, itu dah faham juga, tapi minta kepada mambang. Kata Piramli rahimahullah, Ustaz, buktikan bahawa jampi itu dibolehkan, tak semestinya dari Quran dan Sunnah. Seorang sahabat bertanya, ya Rasulullah, saya masih lagi mengamalkan jampi-jampi jahiliyah, boleh tak saya teruskan? Kata Nabi,
Tolong perdengarkan padaku. Aku tidak cek. Lalu sahabat pun baca. Jampi ini jampi jahiliyah. Nabi hanya komen setelah dengar la ba'sa biha, no problem, never mind, teruskan baca. Maknanya tak semestinya dari Quran dan Sunnah, betul tak? Dalam bahasa kita pun boleh, tapi dengan syarat apa tadi? Mesti kita faham, dan yang kedua tidak ada unsur-unsur syirik di dalamnya. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Itu sebabnya sahabat yang bernama Abdullah bin Mas'ud pernah diberitahu oleh isterinya, wahai Abdullah bin Mas'ud, ketika aku tadi keluar rumah berjalan, mataku macam dicucuk-cucuk dengan jarum, keluar air mata. Bila aku baca jampi jahiliyah, serta merta hilang, sembuh. Tak lama kemudian dicucuk lagi, aku baca lagi jampi jahiliyah, berhenti lagi. Ada apa ya Abdullah bin Mas'ud? Abdullah bin Mas'ud hanya jawab, matamu telah dicucuk oleh jari jemari syaitan. Begitu engkau memohon perlindungan dengan membaca jampi jahiliyah yang ada unsur-unsur syirik, dia gembira, dia biarkan kamu rehat. Kemudian dia cucuk lagi, kamu baca lagi, dia gembira, lalu dia diam. Mengapa kamu tidak baca saja jampi untuk kegunaan semua yang pernah diajar oleh Nabi? Tolong ikuti. Azhibil ba'sa Rabban nas, ishfi anta syafi, la shifa'a illa shifa'uk, shifa'un la yughadiru saqama. Hilangkanlah rasa sakit yang aku alami, wahai Tuhan, Tuhan sekalian manusia, Tuhan yang tidak ada yang mampu menyembuhkan penyakit kecuali hanya Engkau, ya Allah. Sembuhkanlah penyakitku dengan kesembuhan yang tidak meninggalkan rasa sakit dan cacat cedera. Ini ada Ustaz ada tulis dalam beberapa tempat, khasnya rawatlah diri anda dengan Al-Quran. Ini kegunaannya untuk semua penyakit. Pernah tetangga Ustaz mengadu anak gadisnya infeksi. Kalau orang Melayu Riau kata torek. Pernah dengar? Tak tahu ya? Kan ada kadang-kadang telinga dulu-dulu, sekarang mungkin tidak. Dulu-dulu bernanah dan baunya tidak enak. Anak gadis 17 tahun. Ustaz yakin dengan hadis itu, Ustaz tulis, Ustaz baca Tuan Haji pada anak. 2 hari kemudian dia telefon, Ustaz, langsung kering Ustaz, padahal sudah berbulan-bulan anak saya mengidap penyakit itu. Yakin tak kita? Kalau Nabi cakap mesti kita. Apalagi ungkapannya cukup cantik. Hilangkanlah rasa sakitku, wahai Tuhan sekalian manusia. Tidak ada yang dapat menyembuhkan penyakit kecuali Engkau. Kesembuhan yang tidak meninggalkan rasa sakit dan cacat cedera. Baiklah hadirin dan hadirat rahimakumullah. Kita teruskan. Pada satu hari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pernah mengatakan kepada seorang sahabat yang mengadu sakit kepadanya. Sahabat itu mengaku sakit pada badannya. Untuk lebih lengkap, sebenarnya sahabat itu namanya
Uthman bin Maz'un. Sahabat ini mengatakan, "Ya Rasulullah, begitu aku memeluk Islam, badanku menjadi sakit-sakit. Sendi-sendi sakit-sakit." Apa kata Nabi SAW mengajar sahabat tersebut? Tolong ikuti. "Da' yaminak ala mawdi'il waj'i summa sammillaha sab'an wa qul a'udzu bi'izzatillah wa qudratihi min syarri ma ajidu wa uhazir." Maksud hadis, kata Nabi kepada lelaki tersebut, "Letakkan tangan kananmu ke atas tempat sakitmu itu, kemudian bacalah Bismillahirrahmanirrahim sebanyak 7 kali. Dan setelah itu baca pula doa ini, aku berlindung dengan kebesaran Allah dan kekuasaannya daripada kejahatan yang aku hidapi dan yang aku takuti." Daripada kejahatan yang aku hidapi, iaitu yang mengenai aku dan yang aku takuti. Dengan membaca ini, serta-merta sahabat tadi menjadi sembuh. Ini beberapa contoh yang dipanggil dengan isti'azah. Hadirin dan hadirat, isti'azah termasuk tak ke dalam bab doa? Dan doa termasuk tak ke dalam bab ibadat? Ibadat jenis apa tadi? Badan ke harta, hati atau lisan? Lisan. Sebab disebut. Sebab karena disebut dipanggil ibadat lisan. Nah, ada sedikit perbezaan isti'azah dengan istighasah. Al-istighasah. Tolong ulang. Al-isti'azah. Al-istighasah. Maksud istighasah ialah memohon supaya mendapat perlindungan atau diselamatkan dari bahaya. Kita dilarang istighasah kepada selain Allah dalam perkara-perkara yang tidak sanggup dilakukan oleh sesiapa kecuali hanya oleh Allah Subhanahu wa taala. Perbuatan tersebut termasuk dalam bab syirik. Lagi-lagi yang disebut dengan syirik doa. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda kepada sahabat-sahabatnya yang datang untuk tujuan istighasah kepada baginda, karena mereka takut daripada perbuatan jahat orang-orang munafik. Sabda baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam, tolong ikuti, "Innahu la yustaghasu bi wa innama yustaghasu billahi azza wa jalla." Janganlah kamu mohon perlindungan kepada aku, sesungguhnya hanya kepada Allah lah Azza wa Jalla sahaja dipohonkan perlindungan agar terhindar dari bahaya. Allah Subhanahu wa taala mengkhabarkan dalam Al-Quran tentang istighasah orang-orang mukmin kepadanya. Orang mukmin kepadanya pada malam perang Badar. Jadi orang-orang mukmin memohon istighasah kepada Allah di malam perang Badar. Tolong ikuti. إذ تغيثون ربكم فاستجاب لكم أني ممدكم بألف من الملائكة بألف من الملائكة مردفين. Ingatlah ketika kamu memohon perlindungan kepada Tuhanmu, lalu diperkenankannya bagimu, sesungguhnya aku akan mendatangkan bala bantuan kepada kamu dengan 1000 malaikat yang datang berturut-turut. Hadirin dan hadirat, ayat ini menyatakan dengan jelas bahawa istighasah mestilah ditujukan hanya kepada Allah Subhanahu wa taala. Adapun istighasah kepada sesama makhluk,
dalam perkara-perkara yang mereka mampu melakukannya, tidaklah digolongkan sebagai syirik. Seperti firman Allah ketika menceritakan perihal Nabi Musa alaihi salam, fastaghathahu alladhi min syi'atihi ala alladhi min aduwih. Maka orang yang daripada golongannya meminta perlindungan kepadanya untuk mengalahkan orang yang daripada musuhnya. Hadirin dan hadirat, penduduk Mesir di zaman Nabi Musa terdiri dari berapa jenis? Dua. Pertama, orang tempatan dipanggil, ya, kalau di Malaysia pribumi barangkali, ketika itu Qibti, jamaknya Aqbat, termasuk Fir'aun itu sendiri, orang tempatan. Pendatang dari mana? Bani Israel dari Palestin. Dan dikenal pasti Bani Israel pertama sampai Mesir siapa? Nabi Yusuf. Dan Nabi Musa adalah keturunan yang ke-400 tahun setelah Yusuf. Muncul Musa. Beza Musa dengan Yusuf 400 tahun. Pada satu hari, ada salah seorang Bani Israel yang takut dianiaya oleh orang Qibti. Lalu Bani Israel itu minta tolong pada Nabi Musa, karena beranggapan Nabi Musa satu suku, sama-sama Bani Israel. Keterangan ayat di atas, ketika Nabi Musa memasuki kota Memphis, baginda mendapati dua orang sedang berkelahi. Seorang di antaranya sebangsa dengan Firaun Mesir, dan yang seorang lagi sebangsa dengan Musa Bani Israel. Lalu orang yang sebangsa dengan Nabi Musa memohon perlindungan kepada Nabi Musa supaya dapat mengalahkan musuhnya, dan Nabi Musa memenuhi permohonannya. Ini maknanya istighasah insan dengan sesama insan. Minta tolong, yang orang tersebut mampu menolong, itu tidak jadi masalah. Yang dilarang ialah bila kita minta pertolongan di mana pertolongan itu hanya mampu dilakukan oleh Allah Azza wa Jalla. Nah, kita teruskan sedikit lagi. Kalau boleh Ustaz bercadang, biar kita tamatkan bahagian ini untuk membolehkan kita masuk bahagian syarat syahadat risalah. Ibadah badan. Ibadah terbagi berapa tadi? 4 atau 5. Ibadat hati, ibadat lidah, ibadat badan, dan terakhir ibadat harta. Ibadat badan ialah ibadat yang ditunaikan dengan anggota badan. Ibadat ini terdiri daripada berbagai-bagai jenis. Yang paling utama ialah ibadah salat, karena ia mengandungi amalan berdiri, duduk, rukuk, sujud, bacaan dan salam. Salat merupakan rukun kedua dalam rukun-rukun Islam setelah 2 kalimah syahadat. Hadirin dan hadirat, bila bercakap tentang bab salat, Ustaz telah diminta oleh satu majalah yang Ustaz dah sebut 2-3 bulan yang lalu, majalah Diam, untuk mengisi secara bersiri tentang bimbingan salat, tentang akidah ada orang lain. Dan Ustaz lihat majalah ini perlu diberi priority dibanding semua majalah lain. Majalah Dian namanya. Ini majalahnya. Bilangan pertama
Majalah Diam, Ihya'us Sunnah. Ihya'us Sunnah maknanya majalah yang coba menghidupkan sunnah Nabi. Barangkali penulis-penulisnya semua kita kenal. Pertama sekali Johari Mat, Dr. Johari Mat, Dr. Radhi Osman, Dr. Azwira. Siapa lagi? Dr. Abdul Basit. Semua tahu. Dan satu di antaranya yang paling bawah, Abdullah Yasin. Betul tak? Nama-nama itu semua nama-nama yang coba memperjuangkan sunnah. Menulis semua dalam ini sebagai penulis tetap. Oleh sebab itu Ustaz kira bagus kita langgan. Dan Ustaz tadi dibisikkan oleh Pak Jenggot, siapa-siapa yang tidak berlangganan boleh berurusan dengan beliau. Dan Ustaz memang sangat galakkan. Ustaz sedang menyelesaikan tulisan untuk yang keduanya pula, siri yang kedua yang akan dikeluarkan bulan depan, insya-Allah. Bagus sekali. Hadirin dan hadirat, kalau kita senaraikan ibadat badan, boleh tak Ustaz katakan ibadat badan nomor satu adalah ibadah salat? Dan ibadah salat takkan sempurna bila kita tidak ada knowledge tentangnya. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pernah menyebut secara khusus, tolong ikuti, sallu kama raaitumuni usalli. Salatlah kamu sebagaimana kamu tengok cara aku salat. Dan dalam menjelaskan makna salat, fadilat salat, makna salat, macam-macamlah dari segala sujud. Sehingga yang telefon Ustaz untuk isi bimbingan salat ni, Ustaz, saya kira siri ini tak habis sampai kiamat katanya. Betul tak? Betul tak? Kita boleh tinjau salat tu dari segala angle. Khusyuk saja, untuk mendapat khusyuk ada 33 cara. Itu bab khusyuk saja. Belum lagi bab tumakninah, bab sutrah, bab saf, bab berjamaah, bab aurat, bab kiblat, bab... Oh, memang betul lah istilahnya. Sampai kiamat tak habis tulis tentang salat. Hadirin dan hadirat, jadi salat termasuk ibadat. Dalam kelompok yang mana satu? Ibadat badan. Allah Subhanahu wa taala menyuruh kita agar mendirikannya seperti yang terdapat di dalam beberapa ayat Al-Quran. Dan Allah memuji orang-orang yang khusyuk dan memelihara salat mereka, sebagaimana Allah mengancam dengan kecelakaan ke atas orang-orang yang melalaikannya. Apa yang Ustaz pernah ingat ketika menyebut kelebihan salat ini? Allah Subhanahu wa taala sebut, "Wa la yudhi'a." Ustaz lupa ayatnya, tapi yang jelas Allah sekali-kali tidak akan menyia-nyiakan imanakum, imanmu. Ayat itu terletak pada ayat 143 dari surat Al-Baqarah. Nah, kebetulan semalam kami di Waterfront mula belajar juzuk 2. Alhamdulillah ibu-ibu, bagi yang telah memiliki tafsir juz 1, sekarang sudah keluar juz 2. Dan Ustaz sebenarnya dah tulis 10 juzuk. Juzuk 2 dah ada sekarang dalam pasaran. Apa yang Ustaz inginkan untuk katakan ini? Ada perubahan tak arah kiblat? Ketika diarahkan oleh Allah agar menghadap ke Kaabah, timbul perasaan umat Islam zaman itu, macam mana dengan salat kita ketika dulu menghadap ke Baitul Maqdis? Apakah sia-sia? Dapat faham tak? Ketika perubahan arah kiblat, betul tak terjadi perbalahan ketika itu? Dari kalangan umat Islam sendiri macam ragu, macam mana dengan salat kita dulu? Turun ayat ini.
Sekali-kali Allah tidak akan menyia-nyiakan imanmu, imanakum. Padahal maknanya itu salatmu, bukan imanmu. Boleh faham? Allah gunakan salatakum diganti dengan imanakum, menunjukkan ada kaitan tak dengan antara salat dengan iman. Itu sebabnya kata Nabi dalam hadis, jangan terkejut, hadis sahih, tolong ikuti. Man taraka salata muta'ammidan faqad kafara jihara. Siapa meninggalkan salat dengan sengaja tanpa uzur, maka kafirlah dia dengan nyata-nyata kafir. Rosak tak iman. Itu sebabnya Allah gunakan istilah jangan bimbang dengan perubahan arah kiblat. Allah tak akan menyia-nyiakan imanmu. Padahal maksudnya tak menyia-nyiakan apamu? Salat. Itu saja memberi isyarat ada kaitannya antara salat dengan iman. Hadirin dan hadirat, persoalan ini tidak banyak perlu kita bahas. Langsung saja yang terakhir, ibadat harta. Tolong ikuti al-ibadatul maliyah. Ibadat harta. Yang dimaksudkan dengan ibadat harta ialah mendekatkan diri kepada Allah melalui harta, seperti zakat, sedekah, penyembelihan, nazar. Ustaz kira tentang zakat tak perlulah kita bahas, sebab ini sebenarnya pembahasan fiqh. Betul tak? Kita sedang membahas akidah. Begitu juga tentang sedekah sunat. Ada zakat, ada sedekah sunat, ada yang dinamakan dengan nazar. Nazar juga termasuk atau dimasukkan dalam ibadat harta. Sebab biasanya bila kita bernazar, walaupun tak semuanya melibatkan nazar itu harta, ada tak orang bernazar dengan puasa? Bukan harta pun. Tapi biasanya orang bila nazar, dia akan kenduri, dia akan buat sedekah kepada fakir miskin. Dan yang paling sering itu nazarnya pisang pada setiap hari Jumaat. Walaupun pisang 2-3 ringgit itu harta juga. Yang jelas hadirin dan hadirat, tapi jangan salah faham. Ada orang tegur ustaz jangan salah faham. Ada orang bawa pisang itu suka rela saja, volunteer. Suka lihat ada orang yang mau memakan pisangnya. Hadirin dan hadirat, kita ambil saja bahagian akhir ya. Bahagian akhir, lihat muka surat 180 tentang sembelihan. Macam mana ustaz? Sembelihan pun termasuk ke dalam ibadat. Jadi saban hari kami sembelih ayam ke sembelih kambing, itu ibadat ke? Tidak semua. Bila dihubungkan dengan membayar dam haji karena haji tamattu, termasuk tak? Bila kita sembelih kambing sempena kelahiran baby yang bernama akikah, masuk tak? Bila kita sembelih korban sempena hari raya haji, ibadat tak? Itu maksudnya. Sembelihan juga termasuk dalam bab ibadat jika ia dihubungkan dengan dam, sembelihan dalam ibadat haji, korban, nazar, kafarat, akikah dan lain-lain. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la syarika lah wa bidzalika umirtu wa ana awwalul muslimin."
Katakanlah, sesungguhnya salatku, sembelihanku, hidupku dan matiku hanya untuk Allah, Tuhan semesta alam. Tiada sekutu baginya, dan demikian itulah yang diperintahkan kepadaku, dan aku adalah orang yang pertama-tama menyerahkan diri kepada Allah. Hadirin dan hadirat, mengingat masa yang sangat terbatas, Ustaz nak bawa satu cerita saja, singkat. Kata Imam Ibn Taymiyah, bila seseorang dapat projek, hari ini kita istilahkan projek lah, untuk membina jembatan menghubungi sungai. Bila kontraktor yang dapat tender tersebut tahu kawasan itu keras, istilah orang Melayu keras, ada penunggu banyak yang ganggu, lalu untuk melembutkan hati penunggu ini, dia pun sembelih dengan harapan dia supaya jangan ganggu. Sembelih binatang, tombangkan 2-3 ekor kerbau. Kalau perlu kepalanya itu digantung di mana-mana supaya ambil hati, jangan ganggu. Kata Imam Ibn Taymiyah, perbuatannya syirik, dan lembu 3 ekor yang disembelih itu haram dimakan. Boleh faham maksudnya? Ustaz tidak sebut pandangan, dan Ustaz setuju. Sebab sembelihan itu mesti lillah, jangan ada motif-motif lain. Tapi bapa-bapa dan ibu-ibu, bila kita dapat tender umpamanya, tak ada kena-mengena dengan takut kepada penunggu, cuma tidak ambil hati orang kampung. Sebab bila buat piling memang mengganggu. Kadang-kadang setengah-setengah dinding rumah-rumah orang kampung jadi retak. Lalu makan bersama tanda syukur, dan membolehkan kami bina untuk tuan-tuan juga. Boleh tak? Yang itu tu boleh. Yang itu tu boleh. Sebab tak ada kaitannya dengan jin, syaitan. Kita rehat sejenak. InsyaAllah, mudah-mudahan yang akan datang kita akan bahas ya bab wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.